ci bangka. Nih, kéné, wé. Jadi bener nangkil. Dané Rakriana Patih jaga. Men cang nangkil punya kaki jauh. Cang, oh, pragat. Oh, pragat tugasé kéto, jadi malu nang mulih kéto. Nah, sip. Kéngkén né. Né kéngkén né hitung né. Ajak Pak. Sing kéné, ci ngoyong jak tua dini. Cang ngoyong kéné, Wayan ajak tua kal mati. Sing bakal giring Ida Prana. Oh, Ida Prana. Oh, sing bener. Bener. Cang aman tugas masih ngiring Ida Prana, cang. Oh, sing cang munyi tengiling, Bos. Nah, kéné né, Pak Wayan ajak Pak Nyoman. Ada Pak Nyoman. Pak Ding. Pak Nyoman. Pak Wayan ajak Pak Nyoman. Sing, wadeng Pak Wayan, Pak Ketut. Pak Wayan, Pak Ketut né. Hah? Kéné. Nah, mau malu. Hah? Mau lantas kéto, liwat naik nah. Hah? Ada gelimang-gelimang. Boleh, boleh. Nah, banyak kéto. Daya ci, ngil ci. Nah. Jadi, nah, kéné. Nah, men kéto, oyong iba ditu, cang bang dini majalan. Udah. Tangkil dané Rakriana. Nah. Nah, nah, begitu. Nah, nah, nah. Nah, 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 majalan. Mawas, mawas. Dengar ni mabuk tu nah. Apa lagi? Jalan. Haiya. Wah. Oh, jadi ngoyong ci tu. Ngoyong lah kemau, Neng. Kagiat. Tangkil. Ngah, lu. Ah, sing ding ding katusan. Wah, perlu apa jam 7? Ding. Cang kama kemit dini. Ngalih anu lindang-lindang bengkok. Tangkilan, tangkilan. Oh, inggih, Palungguh Gusti Patih Dusun Medal, Palungguh Ratu niki dini aparaken ketiga sampun nyandon dekat di sepuh margan Gusti Patih. Lan, lan, Medal! What's up, bro? Arya Sri Kramandira. Ya. Ya, nungalaken Sang Hyang Ketu. Ya, teka, teking Sang Hyang Rau. Dia, dia, teka betul gati di kandang. Iya, titiya candra nyat pada payung muang akasa. Iya, winusika yat. Sira rakulyana jagal mangsa yat tanan simpang. Inggih, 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 titiang, titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Iya, tutuanan lan pinaka tapung wijang yatuh maleku wonten ing lemah tulis. Wiyakti patut. Iya, antian wijiri kelamuan rejak tuaking sabda. Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus, lurus. Ilakane wus siaga, ubege lawan sira kayu mangke. Inggih. Mangkon iya tuli kawan tadi. Yan, yan, mawas ya tuli kelawan. Iya. Ya, rakan kumaka ruang trini ya tepuk itu. Titiang parekan Palungguh Gusti Patih. Oh, siaga mege lawan sira kayu mangke. Inggih, titiang. Ya. Ya, ya. Titiang, titiang. Ya Allah. dolong, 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 dolong. Sampun, sampun, sampun. Yang kadiang punapa yata katon prabawan sira raka Yanapati. Rika wénten titiang tuan minakadi Palungguh Gusti Patih. Ya. Anggo titiang mawibawa, prabawa, kabinawa. Ya, apa yata matangian mangkana urung. Napi mawinan sakadi punika, ampura danuni titiang. Mapan riwus ri kraman pun sira raka Yanapati. Nggih. Wus sida mepek nanu ngalaken gati di kanang Pramana. Manunggal wénten Pramana. Nyangka. Wah, ringkes yata gati di kanang dasa aksara. Ringkes ané madan dasa aksara. Yata matangian sida matukang Pramana. Bilih-bilih juga metu yata kang dibya taksu. Dasa aksara ngringkes dadi madan panca aksara, panca aksara madan tri aksara, tri aksara dadi madan aksara tunggal. To metu né madan dibya taksu. Dibya taksu kawibawan dané. Sakuweking purtiwa. Nggih. Yata marep wonten ing lemah tulis. Tuan kanu wani lumikat lawan sira raka Yanapati. Nyén di sakubang jagat lembah tulis sing ada bani tekén bener. Aling di paluwatek purtiwa. Adi rasa padang keteki, rinasa layu dudos gedon prabawan sira raka Yanapati. Raja panjang. Deja manusa, kadi rasa ilata i padang, layu yén suba bena liwat. Iya. Loh, ayu nunane porian, ayu nunane porian. Hih. Ya. Ya. Loh, enak ada nambet akenu ya temor wonten ing tundunging parwata. Di muncuk gununge Palungguh Gusti Patih. Kayu apa yata semawe kelawan sira? Adi pangadeg Ida Sang Hyang Pasupati. Luir nian Sang Hyang Pasupati. Kawibawa, kabinawa. Amet akenu ya tekaning telenging jeladi. Di tengahing samudra. Iya. Ada Ida Hyang Baruna sang angawasa-wasi di kanang samudra. Ya tumutangian sida manunggal segara kelawaning gunung. Segara katekaning samudra, segara gunung. Iya. Sida matunggilan. Mutangian sida kerta gati di kanang watu. Tut, mawi jagat rahayu, wénten toya, wénten sahananing isin alas. Ya. Atangian, atangian, atangian. Lai pada iling-iling dané Gusti Patih. Tut, turi lumampang ya tu sila. Sawang Mahapatih. Masih Duranto, masih Duranto, masih Duranto. Sira, sira, tun lampah ya, sira bukan. Berbawaning ya. Hei. Go. Ya. Yo, tingung, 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 tingung. Kakang mang, kakang mang, kakang mang, kakang wah. Hei. Iya. Hei. Yo. Mahapatih. Yo. Ya. yata. Wih, Bang Kajan Dira. Sira rakryan jagal paksa. Nggih. Ya, Jeragan kumaka ruang tini ya. Tiang, tiang parekan Palungguh Gusti Patih. Wantian bina yaturi tuas nalan gati ulun kaya mangkin. Tios, tios kawéntenan Palungguh. Apa yatu matangian mangkat? Api ngawinan asapunika. Mapan riwusana rentek sanyan pun sira. Hyang Muni Warsira Empu Baradah. Tel pawacanan Ida Sang Maha Muni, Sang Maraga Wiku Pranyan Ida Empu Baradah. Lamakane sida yayu deki sirang rakryan patih. Tinuda teka. Kumantine sida Palungguh Gusti Patih kautus raris mrika. Lumujug yata mara wonten ing Dirah Diraja kayema. Jul jagat Dirah. Wadya. Ya. Lah, atangian, atangian, atangian. Ngidik, ngidik. Lamakane dadi gelis sumurep yen Sang Hyang Patut, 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 patut. Lah, sigelo, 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 sigelo. Dut, lemah yen sira gerak ya. Nggih. Del. Wah. Do cai ngelen-ngelen. Mapan dakate karura karo kawisayan sira walunata. Benjep rumuang. Dadi Dados pejanggal pamargi Gusti Patih wénten napi? Wénten napi? Yan, yan, antare lampah yatu sirang rakryan patih. Sapunapi, sapunapi, sapunapi. Piak kiwa, piak tengen marga lanus arta tata. Piak kiwa, piak tengen. Yata luwih yang lampah yata singa mengalak kadu kanan ini. Kéngkén di jero pejalan singa. Yata ada suwe di lampah kira wos peratu ada acak-acak terus masuk. Sing masuk pemargine dah kita subuh dah kali di cap-capan rumah. Waduh. Pun. Yey. Walunate dirakyat budhe. Walunate anake buka dewa. Menawa tan mawuluh yata begitu. Sing nawang anake buka cai. Siapa yayu dikit praptu mengkene kadek wis mati. Ini, ini, ini teko, dinatah, ini. Ing ulun natran anak pinakut tabang wijang yata marwa dari lemah. Kok ada madan, kok padeh itu ada madan. Di lemah. Masan anak pengaruhan pun sirah kali ada jagal. Jagal mangsa. Ing ulun praptu mengkene tanah delen. Wani wisanyan pun sira Hyang Muni Wara. Tekan wakene mai mula nampenuun tel kawasan Ida Hyang Purwaraja. Lamakane sida Amrajaya angruwat yata kita bersama kata berkai sisian bersama. Mula lakar makutang kawisesan dewane kita masih sisian. Ngruwat, nah. Mapan agung yata kanda santa. Gede sajan pelih, Nyai. Ngawe sukaning awak buet ning kasmala yang dikanggo. Ngai gumi benyah, idungan demen pedidi. Winuan tegang cabuk mantra yan kasibuk jadi raja kuat. Sing ada gunane to nyén. Sadurung ulun sida Amarajaya begitu. Rasa koné ceng dah ngematiang anak kamu kok nyai. Nonton mewalek dia yang dikisi rang-rang. Nek kasih mulih, yen ke lemah mulih. Jos ning kasinatria utama, Tri Surodira dilar cekap ulun. Tri Surodira kambah antuk dane. Abitah, pringitah, lan asaya. Abitah, pringitah, asaya. Abitah, mula kapaning ngarep Yusuf. Ngarep ane badan musuh. Pringitah, mula kemisannya panik kelewat pada Yusuf. Ya. Asaya. Asaya. Mula misannya kalpani dadi pekebacang. Kadia. Kadia. Alon-alon, Gusti, alon-alon. Ratu. Ulung-ulung kerjane. Yanu, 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 aku jiwa Brahmana, aku guru, banyak putih. Walu dadi. Mabener karura karo yata kang pamurtian tu. Bengong saja cang ningal kesaktian anake buka dewa. Matemakang Durga Tunggul yata begitu. Durga Tunggul perawakan dewa. Wania mamada-mada lingan pun sira Hyang Bhairawi. Dong bani ane nyaekan perbawan Sang Bhairawi. Yukti mabener juga agung yata kang dosan. Gede belekane dewa. Wah. Agung yaya mingkene luwih panjang. Aku itu mojar lawan sira. Eh, Bandung. Wah, mula duweg jai liusan jai ngomong aja wake. Menawi yang saya ki urip-urip yo. Mulih ingani kesetren tekungkum makana. Eh, yan ci mula sayang demanan ke, demanan hidup ci, itu mulih mati yan ni. Salah, salah. Sira walu ngadu, amatian ingani kesawiji. Pang sing percuma ngamatiang jelema cara ci. Ana kunang sewu, aku ana kunang kita. Padak rebut bapak. Mirip pada siu jelema cara cai je konyang rebut kono tu. Wah. Cuy. Apa, apa, apa? Wong mulati gati di kanang patih asewu mangkana. Yuan lale patih siu. Sadurung sira Raka Riana Patih ngatang para ranak sisianku bersama. Nah, sakonang ning ané ngalih kanu madan nyaman biang makejang. Ya, ya, deki sira Raka Riana Patih nuhun pagpagakna. Né jagal mangsa maru arepin arepin. Pang tan nirgawe ulun kasenanga pinaka sisian sira Empu Barada. Pang sing pocol dadi murid Empu Barada. Ngantak baya. Suara kegemutan berikan tancap yayane. Walau tan kawedi yayane di sira Barada. Wah! Yayan koning makané luwih samudra biru yang.